Hello, rimchaksoa sakantikon changsate ia gitalgipa video-ni bakna, dakemna da·alba na·simangna anga use-ni gimin kan·dike talatna gita am·enga, jerangan na·simang comments-o sing·engachim na·simangna anga sulsul anga video-ni topic-ni kri anga talatnanggen mo, dakemna jerangan na·song membership ka·achim aro jerangan membership ka·kujachim ua dol gnina anga iako talatnanggen mo. Dakemna membership ka·giparang bang·batan dake sing·enga, mai dake membership ka·jokchim angade earning ong·jaenga inenga mo. Iara maini a·sel, na·songna iani giminba anga aganatgen mo. Bebe na·song membership ka·amo, membership ka·genchim ong·omangba na·song mitamde membership ka·mangmange dongaia mo. Membership ka·mangmange dongaigen, dakemna membership ka·ani ja·manode mamungkoba kam ka·jawa mo. Uni gimin mande kam ka·gijade mamung saloba man·gniko man·jawane. Uni gimin na·simang jerangan membership ka·achim, membership ka·ani ja·manoba na·song kam ka·na gita nanggen. Maina membership ka·mangmange donaiode, nang·ni mamung earning-ba nang·na re·bajawa, mamung benefits-ba dongjawa iano mo. Uni gimin, ia membership-kora maina ka·na nangachim, ia membership-kora na·a iano Use Me app-o membership nang·ni ong·paniko, member ong·paniko, nang·ni member ong·paniko ino kam ka·paniko mesokna gita ia membership-kode ka·na gita nangaba, ia membership-na tangkakode gamna nangasan ga·akaiane. Uni gimin ia membership-ko gamo, jen somoio gamaha unode nang·ni ia Use Me application-ara activate ong·jokni chanchibo. Ba nang·ni ID user mo iara activate ong·aha mo. Iako activate ka·na gita 799 tangkako gamna gita nanga ine ong·gen mo. Uni gimin jerangan na·song membership ka·jokchi membership ka·ani ja·mano na·song kam ka·bo mo. Kam ka·genchim ong·ode na·simang man·gen. Anga dingtang dingtang video-rango anga bang·bata ia topic, dingtang dingtang topic-rangni gimin, Use Me-ni gimin anga skiata donga. Indiba na·song mitamkode na·song visit ka·jakon mo. Visit ka·e nibo, visit ka·genchim ong·ode na·song nikaigen. Dakemna iano membership ka·ani ja·mano mai dake kam ka·na gita nanggen ine sing·atgiparangba donga. Iarangnaba anga kan·dike talatjolna gita sikenga. Iano membership ka·ani ja·mano na·song dake kam ka·na gita nanggen. Jerangan na·song membership ka·achim, membership ka·jaomangba na·song photo-kode salo minggnide upload ka·na gita man·aia mo. Indiba jen somoi na·a membership ka·a, membership ka·ani ja·mande na·a photo salo mingbri mingbongade upload ka·na gita man·gen. Indiba mijatamode dikdiksade server-rang namja bisong update ka·akon mo Use Me app-ko. Dakemna na·song iano membership ka·ani ja·mande iandake kam ka·na gita nanggen. Photo-rangko na·song upload ka·bo. Upload ka·an baksana na·song iano like, comment, share-rangniko na·song earn ka·na gita sikenchim ong·ode, na·song ianoba like, comment, share-oba earn ka·na gita man·aigen mo. Kamaina gita man·aigen chong·motan. Dakemna iano na·simang saksa sakgipinko like ka·grikna gita nanggen, 100 plus 100, 50 plus 50, ian dake mo. Uni gimin na·song ian dake like ka·grikachi, comments ka·grikachi, na·song iano earning ka·na gitaba man·gen ne. Dakemna iano na·song earning ka·engon, na·song anga mija video anga aganatjok mo. Jerangan na·song iano example mo. Dakemna na·a membership ka·jok ong·ode, anga membership ka·kuja ong·ode, dakemna angni like, comment, share on·atgipani tangkarangde nang·nade napiagen mo na·a membership ka·jaomangba. Na·a ia 799-ko gamjaomangba ua nang·ko membership ka·gipa nang·ko like ka·atong ong·ode, ba nang·ko comments ka·atong ong·ode, nang·nade earning ong·aigen, nang·nade napiagen tangkade mo. Indiba na·a membership ka·kuja ong·ode, nang·ni membership ka·gijakbani ua membership ka·gipako like ka·atani, share ka·atani, ba comments ka·atani, uade binade re·angjawa, earning ong·jawa mo. Binade tangka napijawa unode. Uni gimin na·song membership ka·gija aro membership ka·giminrang ian dakemna na·song like, comment, share ka·grikengon na·song skanggipa discuss ka·chengna gita nanggen, sing·chengna gita nanggen. Na·a membership ka·jokma ka·kuja, na·a membership ka·jokma ka·kuja, na·song sing·chengbo. Maina indinari unnecessary mo time-ko na·song waste ka·e ruaigen. Uni gimin, na·song membership ka·gipa ska mingsa man·a dipate na·song like, comment, share ka·grikna gita nanggen. Maina membership jean ka·achim ua membership ka·gipani like on·atgipade binade tangkade napiaigen mo. Earn ong·aigen, dakemna na·a membership ka·jok ong·ode membership ka·gijagipa ua membership ka·gipana like, comment, share on·atong ong·ode binade earn ong·jawaba. Uni gimin binade loss ong·enga, nang·nade benefits man·enga mo. Uni gimin membership ka·gipararasa na·song comments ka·grikbo, share ka·grikbo ne, unosa nambatgen. Mainanoba indinari na·song somaikode na·song bon·ataigenok, indiba binade maming earning dongjawa, nang·nade earning re·bagen, dake saksana re·bagen, saksana re·bajawa dakode an·ching mandika mo. Uni gimin sakgninan apsan ong·na nanggen, 50 ka·genchim ong·ode 50 plus 50 dakna nanggen, indiba 100 ka·genchim ong·ode 100 plus 100 dakna nanggen mo. Uan dakesa an·ching ka·grikna gita nanggen mo. Saksana man·ani ja·mano saksana man·jaode maming namgni dongja mo. Dakemna ia photo-ni earning-ara baita mancha re·baa nimna sing·atgiparangba donga. Anga iako properly ong·e aganatna gita na·songna man·jawakon 0.28 baitaba re·bane. Photo ge·sao na·song 0.28 baitabasan re·baia mo earning. Indakemna iako chandime, chandimesa, chandime, chandimesa. Indake bang·angenga mo. Uni gimin dakpile ianode profit-de dongade dongja, benefit-rangde dongja, ia photo mangmangode mo. Indiba na·a Baditana kingking followers bang·a, baditana kingking nang·ni photo-o like aro comment share-rang bang·engachim, uni kri nang·na re·bagen earning-de mo. Indakemina na·song dike earn ka·na gita man·gen. Indakemina da·ode na·simang ma·signokbamo. Mai dake iano man·jaenga na·song membership ka·ani ja·mano earning mamungba ong·jaenga inenga na·song. Da·olenba na·song sandija, na·songni ka·maoba na·song darangkoba join ka·ataba dongja. Uni gimin na·songde earning-de ong·jaengamo. Uni gimin iako earning ka·na manchade na·song 70 mancha nanggen ne. 70 mande nanggen. Indakemina 70 mande jen somoio nang·ni ki·sango join ka·aha, nang·ni refer code-chi. Unode na·a bisong membership ka·ani ja·mande, 70 membership ka·ani ja·mande na·a earning ong·na gita start ong·baigenokmo. Na·a earn ong·baigenok, earn ka·na man·genok, iano nang·na earning ong·genok, uni gimin monthly-ba na·a man·genok, ian dakemo. Uni gimin 70-de 70, na·song jedakeba sandibo, 70 join ka·ani ja·man, bisongko membership ka·atbo, membership ka·atani ja·mano na·a ge·sa level-ko ia creator-ko active ka·na gita man·gen. Ia creator-ko active ka·jokonode na·a earning ong·na gita a·bachengbagenokmo. Indakemina ia creator-ko na·song active ka·na ba chong·motan unlock ka·nade, na·song ia mande dongjaba na·song mande man·aiachim na·song nanga mija video-ba anga aganatjok. Indakemina na·song boss to briachi ua USP gapatna mangmangsan nangaiamo. USP-ko gapatjokonode na·song boss to briachiba na·song ia USP-kode brina gita man·aiamo, ia creator rank-kode. Uni gimin ia creator rank-ko na·song unlock ka·na sikenchim ong·ode, na·song boss to briba na·song unlock ka·na gita man·aigen, uno ba dingtang dingtang product-rang donga. Uaniko na·song sandimina choose ka·e na·song brina gita man·aigen ne. Sakantikon mitela.